Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb, hnub no tuaj mus saib tshis nawb. Cov kwv tij tuaj, nws nyob tim no nawb. Hnub no xyov hmoov phem los hmoov zoo nawb, cas koj los ntsib kuv. Tej zaum koj hmoov phem kuv hmoov zoo lawm nawb. Nej puas paub tus no tus dab tsi nawb? Tus no peb Hmoob peb hais tias tus tuaj yuag no na. Tej ntshe nws hmoov phem dhau nws thiaj los ntsib kuv, ho kuv ces kuv hmoov zoo thiab kuv thiaj ntsib nws thiab. Tawm plaws hauv los kuv cav tau tib plhaw thiab na, cas kuv twb txhom tau nws lawm xwb na. Paub tus tsiaj dab tsi na. Kuv xav ntshe yog nab no ho tawm plaws nrad los no ho tau txaij zeeg xav ntshe tus ntev ntev no ces ho yog tus muaj tis txawj ya na. Hnub no koj hmoov phem lawm ces txhob xav li cas nawb. Lwm tiam koj mam li los ua thov ntawv zoo zoo es seb puas tau daim ntawv zoo zoo los kom koj txhob ntsib kuv lawm nawb. Lwm tiam los ua maum laus twb txhom tsis tau koj nawb, tiam no koj los ua me nyuam xwb koj thiaj khiav tsis dim kuv nawb. Hnub no ntshe yog koj thiab kuv ib hnub lauj. Peb tej teb chaws ces ua qos ua nplej li no xwb os kwv tij Hmoob. Nej teb chaws nej khwv dab tsi xwb os? Ub, pem tej no lawm nawb, peb tej liaj teb, tej teb chaws na. Peb lub qub zos laus puag thaum ub ces nyob puag pem lub roob, ntawm txoj kev liab liab no ncaj qha ntawm puag pem lawm nawb. Tau ntev ntev kawg lawm. Thaum peb los nyob lub zos no mas kuv tseem me me xwb nawb. Kuv tseem qhuav muaj li xya yim xyoo xwb. Zaum no twb muaj li 20 ntau xyoo lawm mas los ua tej liaj teb no los twb tsuag tag li lawm thiab. Muaj tej nplej no na, peb Hmoob ces txom txom nyem ces tsis muaj dab tsi khwv ces khwv lawm daim liaj daim teb xwb nawb. Fab tshaj plaws li thiab nawb, tej no hmab li hmab xwb. Ub, nej xav hnub no kuv hmoov phem los kuv hmoov zoo, cov phooj ywg? Kuv xav mas ntshe kuv hmoov phem los yog hmoov zoo lawm ho ntsib koj. Ib ntsis kuv coj koj mus hu kiag kuv plig xwb los koj ua kuv ceeb tag huv na. Peb mam sib ntsib dua nawb, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws nawb.